very basic. This, the finger grip, to have it relaxed, being able to change the grip with the fingers. Not there, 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 no. Uvolněné, uvolněné držení a předmatávání té rakety v prstech je naprostý základ. And then the next thing will be the difference between having the very relaxed grip and the more tight. Další cvičení bude vlastně o vnímání rozdílu mezi opravdu hodně uvolněným držením a pevnějším stiskem. So when to get this feeling of being relaxed and being tight, there you also take the racket and you move it a little bit more into the hand when you there. A až se budete snažit o ten pevnější stisk, tak tam dojde k menším drobnému posunu té rakety hlouběji do dlaně. So now we can just try and play, put it in the fingers, try backhand, try forehand, play like this, and just make it good high like this, and then suddenly. Vyberte si sami, jestli na forehandu nebo na backhandu, zahrajte několikrát. But remember, my racket is up here all the time, there, there, there. I keep it there and push. I don't do this.